Кӑҫал Раҫҫейре культура, Чӑваш Енре вара Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Мероприятисем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн пӗрремӗш кунӗсенчех Михаил Игнатьев республикӑри писательсемпе тӗл пулчӗ. Пултарулӑх мастерскойӗсем, тӗлпулусем, илемлӗ хайлав конкурсӗсем. Ҫак мероприятисем кашни ҫулах иртеҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем, паллах, тата та йышлӑрах пулӗҫ. Писательсемпе поэтсем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те хускатрӗҫ. Халӑх тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем кӗтет. Ҫыравҫӑсем малтанхи пекех хастар. Анчах паян хайлавсене вулакан патне ҫитерме йывӑр. Михаил Игнатьев паянхи мӗнпур майсемпе усӑ курмаллине каларӗ. Калӑпӑр, сӑвӑ-калава радиопа вулама пулать. Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тата радиопа ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртме сӗнчӗ вӑл. Тӗлпулӑва пуҫласа сӑвӑ ҫырма вӗренекенсем те килнӗ. Паянхи ҫамрӑксене конкурссемпе хавхалантарма сӗнчӗҫ вӗсем. Вулакансемпе ытларах тӗл пулмаллине те палӑртрӗҫ тӗлпулура. Михаил Игнатьев кӑҫал аякра пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем патне Крыма тата Алтай тӑрӑхне ҫитме палӑртнине каларӗ. Делегаци йышӗнче писательсемпе поэтсем те пулӗҫ паллах. Наци библиотекинчи тӗлпулӑва ҫыравҫӑсем пушӑ алӑпа килмен. Вӗсем пӗр-пӗрне хӑйсен ҫӗнӗ кӗнекисене парнелерӗҫ, сӑввисене вуласа пачӗҫ. Ҫул ҫинче эс юратӑвӑм ман. Сӑнӑмпа та хитре пулнӑран ӑшшӑн эс мана ыталан, ачашлан, ҫупӑрлан, чуптӑван, кашни каҫ кӗл-чечек тыттаран, илмесессӗн вара эс ятлан, ачашла чечеке, вӑл манран, ӗмӗрлӗх эс юратӑвӑм ман. Сӑнӳкерчӗк те пур ман санра, асӑнмалӑх упра, ан варла, ҫуркунне ӑшӑтсассӑн чечек, ман ятпа эс ӳстер пахчара. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.